Wel, sbia. O, mae hyn yn sioc. Ydy. O, neis da. Dych chi ddim yn disgwyl hyn o'r tu allan o gwbl i chi. Ac mae hynny'n cyd-fynd gyda sinemau yn ystod y cyfnod, oherwydd llawer iawn ohonyn nhw wedi addasu o adeilad arall. Felly, mae yr adeilad hon, er enghraifft, yn arfer bod yn rinc sglefrolio. Fan hyn? Oedd. Ac mae'r moethusrwydd yma wedyn i roi synwyr o fod rhywle lle chi'n gallu breuddwydio, i fod rhywle lle chi'n gallu dianc o fywyd bob dydd, a chi'n gallu gweld fan hyn gyda'r pileri yn rhoi rhyw fath o ymdeimlad o foethusrwydd i'r lle yma. Ac roedd hyn i gyd mwyn dyrchafu'r cyfrwng adloniannol newydd yma i fod yn ffurf adloniant oedd yn dderbyniol i bawb o bob dosbarth. Mae'r lle yma'n fendigedig, ond does bosib fod bob sinema neu theatr yn edrych fel hyn yng Nghymru? Na, oedd yr adeiladau yn amrywio'n fawr. Ar un pegwn, mi oedd ganddoch chi'r palasau breuddwydio enfawr yma, llefydd fel y Capitol yng Nghaerdydd, y Plaza wedyn yn Abertawe, oedd yn dal rhyw 2,000 o bobl oedd y Plaza yn Abertawe yn gwneud. Mi oedd rhain yn llefydd moethus iawn, crand dros ben, ac wrth gwrs oedd y pris yn adlewyrchu hynny. Wedyn, ochr arall y geiniog, mi oedd gennych chi beth oedd yn cael ei galw'n gytiau chwaen, llefydd oedd yn berwi o chwaen. Go iawn? Oedden, mi oedden nhw'n lefydd digon erchill, ond yn lefydd lle oedd y dosbarth gweithio wrth gwrs yn gallu fforddio mynd i fwynhau ei hunain. Ac wedyn mi oedd y fath yma o le cymunedol rhywle rhwng y pegynau hynny. Reit. Felly, fynd am chwaen fan hyn, mae'n iawn i'n eistedd, di? Dwi'n meddwl byddwn ni'n iawn. Dwi'n dechrau crafu meddwl amdano hynny, dy gwir. Fan hyn? Mae yna beth cyffroes yn does am ddod eistedd lawr mewn sinema. Mae siw bod yna awyrgylch arbennig iawn i lefel hyn, yn enwedig pan oedd o'n orlawn. Yn bendant, a fe fydde fe'n gwrthgyferbynnu'n llwyr iawn gyda'r profiad o fynd i'r sinema heddi, sydd yn dieddol o fod chydig bach yn gorfforaethol a falle yn eitha oeraidd. Ond yn y fath yma o sinema, fe fydde bron a bod pawb yma yn smygu, ac felly fydde yna gwmwl mawr iawn o fwg uwch yn penen ni nawr, ac wedyn y pelydren wedyn o ole o'r taflunydd wrth gwrs yn rhyw fath o ddelwedd eitha iconic o sinema yn ystod y cyfnod yma. Yn ogystal â hynny, doedd yna wrth gwrs ddim rheolau iechyd a diogelwch neu beth fel yna. Felly fydd yna bobl, tua 700 o bobl o bosib mewn sinema oedd just ar gyfer 300 o bobl mewn gwirionedd. Ac mi oedd y llefydd yma'n lefydd cymunedol iawn, fe fyddai pobl yn teimlo mor gyfforddus yma a beth oedden nhw'n teimlo yn ei stafelloedd byw i cartrefi nhw. Ac fe fyddai hefyd yn ddigon cyfforddus i rhywun o dosbarth gweithiol oedd yn dlawd iawn, byddai just yn gallu fforddio dod yma ac yn gallu gwisgo cot dros eu carpiau nhw, felly fyddai neb yn gallu gweld pa mor dlawd oedden nhw mewn gwirionedd. Dwi'n gwybod mod un yn del i siarad, ond oedden nhw weld yn gor-actio. Oedd hwnnw'n rhywbeth, oedd yn, ddim yn gwybod, pam nhw'n gwneud hynny, lle? Wel, oherwydd bod llawer iawn o'r actorion yma wedi dod o fyd y theatr, ac wrth gwrs mi oedd y feloddrama yn ei anterth, ac felly fe nath yr hen gyfrwng yna ar y llwyfan drosglwyddo wedyn i'r cyfrwng newydd yma o safbwynt ffilm, ac felly oedd eisiau ystumio mewn ffordd digon dros ben llestri mwyn cyfleu hyn mewn byd lle nad oedd yna llawer iawn o eiriau. Ond, be ddigwyddodd i hynny pan oedd y talkies i mewn? Wel, mi oedd sain yn chwildro wirioneddol enfawr y myd sinema. Nid dim ond i'r cerddorion, nath miloedd ar filoedd ohonyn nhw yng Nghymru golli gwaith. Ond hefyd mi oedd yn chwildro i'r actorion. Nid pob seren y byd myd oedd ar llais mwyaf persain. Mi oedd rhai ohonyn nhw yn swnio chydig bach fel gwylanod, chi'n gwybod, ac fe wnaethon nhw wrth gwrs golli i gwaith oherwydd hynny. Mae ffilm fel Singing in the Rain yn dangos y symudiad yma o'r byd myd i'r cyfnod sain. Ond ddim pawb oedd yn hapus efo yr chwildro newydd yma, chi? Na, mi oedd rhai pobl yn ddigon siomedig wrth glywed actorion yn siarad am y tro cyntaf. Oedd nifer o ffilmiau yn cael eu marchnata fel Dewch i glywed Mary Pickford yn siarad am y tro cyntaf. Ac oedd rhai pobl yn ddigon siomedig. Oedd y pellter yna oedd rhwng y seren a'r cyhoedd wedi chwalu i bob pwrpas. Ac oedd rhai yn mwynhau hyd a lledrith y seren fyd. Ac oedd rhai yn rhamanteiddio ac yn hiraethu am gyfnod oedd wedi hen fynd.
O'r blaen, yr oeddym yn mwynhau dewrder yr arwr. A Daioni a Phrydferthwch, yr actres enwog. Heddiw, gallwn glywed ei lleisiau, ac yr ydym yn siomedig. Bellach, gwyddom wrth ei llais mae pobl gyffredin fel ni ein hunain ydynt. Mae'r awyrgylch oddi'r gelwch wedi ei ddryllio nad ydynt bellach yn fyd. Ffilm fyd ydy The Kid. Neuad y dref, Pwllheli. Nos Sadwrn.